Karbi Anglong pen Hojai adui hoi along Klurdung lapen Langkaijan havar along don 247 ahem ketharle pon. Nijang Karbi Anglong Hamren ahavar along akele Rongpi Rong arat thurpak pen langroi along dolong kacheselam pon. Labour Union Board Chairman Kimi Khorsing Timung aphan Borjan KCS havar amei atum pen kratchodam. Diring havar arat atum pen Team Karbi Anglong atum aphan kachoro kepajir pon. Dak birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Klurdung pen Laikanjan along ketharle pon alam aputhak pen kedamtang Jakhong niphai 11 arni Team Karbi Anglong atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kepachini pon ateng ke Klurdung lapen Langkaijan ahavar along kedo don 247 ahemtun atum ke Guwahati High Court along lamhoi pidamlo. Bonsitame labangso lamhoi sitame alanglitum keremdet ajoksi non abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong Administration atum chelangsi labangso don 247 ahemtun atum aphan sitame tharle pondetlo. 5080 বিঘাছৰ মাটি আমি ক্লুৰডুং আৰু লাংকাইজান দুটা মিলি আমি আজি ইভিকশ্যন কৰা আজি আমি ছাকচেছ হৈছে। কি যিবিলাক আছে 247 হাউচেছ আছে দুটা বিল্ডিং, তেওঁলোকে হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। 1000 ফেমিলি হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। তাৰপাছত হাইকোৰ্ট গোটেইখিনি চাই গোটেইখিনি ভাৰ্ডিক্ট দিয়াৰ পিছত PIL case দিছে, তেওঁলোকৰ গোটেইখিনি দিয়া হৈছে, ফাইনেল ভাৰ্ডিক্ট দি এইটো দিয়া হৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফেভাৰ হৈছে, সেইটো তেওঁলোকৰ কাৰণে সেইটো ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি এতিয়া অৰ্ডাৰো আহিছে তাতে। সেইটো তেওঁলোকৰ হাৰিলে, কেছ দিয়া মানুহবিলাক হাৰিলে। হাৰাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু লগতে আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ, আমাৰ deputy commissioner east Karbi Anglong আৰু superintendent of police east Karbi Anglong আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গোটেই টিমটো আমি একেলগে গৈ আজি 247ৰ হাউচেছ আমি ইভিকশ্যন কৰা ছাকচেছ হ'লোঁ। Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong along aron re pen adui ahoi along longle kecherai bor-iji atum aphan ke un-an pen tharle pon aphan bor-i ponji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. আমি যিবিলাকৰ বেদখল আছে কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি বেদখল আছে, সেইবিলাকৰ আমি যিমান পাৰোঁ বৰ্ডাৰ এৰিয়া আমি ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু বিশেষকৈ আমি ক্লুৰডুং আৰু খান বস্তি, এতিয়া PIL case চলি আছে, তাতে যিবিলাক ইভিকশ্যন কৰা নাই, সেই গোটেইখিনি আমি হাইকোৰ্টৰ যদি আমাক অনুমোদন দিয়াৰ লগে লগে আমি সেই গোটেইখিনিও আমি ইভিকশ্যন কৰিম। ক্লুৰডুং আৰু যিবিলাকৰ বাকী আছে, তেওঁলোকৰ ক্লেইম কৰিছে যে আমাৰ মাটি পট্টা আছে বোলে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মাটি তেওঁলোকৰ এলটমেণ্ট আছে বুলি কৈছে, কিন্তু সেইটো আমি গোটেইখিনি ৰেকৰ্ড চালোঁ, ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু আমাৰ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি ৰেকৰ্ড আছে গোটেইখিনি চালোঁ, তেওঁলোকৰ ইয়াত পট্টাটো নাই তেওঁলোকে। Karbi Anglong adui ahoi along sitame chepangthek ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kethirthip anujok prapjin pen som ponpo. Lapen Langkaijan ahavar along jongsi Inglong arat atum mate Karbi arat atum jongsi hem chokim pen jongsi rong choseng ponji mate rong chokim ponji ning hangli putangte Karbi Anglong Autonomous Council atum pen masi longle patta sitame akejoi pen pi ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Abangke dak je pillar amukha abangke piling kuripo pulo. Jene flyover piling la Brahmaputra piling ason hedi. Pine 100 meters aso piling a rod tame 25 mm, 30 mm lason a rod si dak bipo, laso pensi dak permanent jate pillar abangke doji aphan itum bor-i pon. Lapen jongsi keduk atum mane longle phelang kave, halatum jongsi dak jongsi netum aphan netum dopo dak ke, netum si dak dopo, netum rong chokimpo, rong chesem ke netum dak si dopo pulote alangtum amekar atum ko-an ma do, je mano sa do nangji, alongle rai chot pen amat dodepo ke la akaprek mumchon aphan pidetpo abangke lake netum abangke kroikre. Jongsi dovekji pu abang lo pulote lake netum Karbi Anglong Autonomous Council pensi akejoi pen longle apatta tame kodai ponpo. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo manpeng anghoi kangnidun long abangphu bangphi atum an aphan sitame Karbi Anglong arat atum pen aning kachethe kedo ajoksi alanglitum aphan sitame laso manpeng anghoi along sitame kilik along cherap chetodun pensi alanglitum aphan te pangnidun longlo. Lapen labangso kilik ahut sitame lapu anat rat atum aphan kanghon kangjinso pen tovar me lang pen chenglok ason ason kachingthur asai klempi ponpo pusi ning kachethe ajoksi rat atum pen sitame cherap chetodun pensi kilik ahut sitame vote pidun pen alanglitum aphan laso manpeng anghoi pangnidun longlo. Bonsitame penang an havar along ke pini arni anta me lang kelele tovar ke mesen keve ade ajoksi rat atum pini anta kaningri dobom nanglang. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong Hamren ahavar Akhlai Rongpi arong along rong kachikim pon labangke ningkan 100 sose tangdo. Lapen labangso arong sitame don 50 an sose alanglitum kaike mar kacheleng nangver kachelat nangver atovar along sitame langroi kedokok ajok lapen labangso langroi along sitame kethirthip adolong kavedet ajok alanglitum rong arat atum kachelengji mate laso alangroi kekapji aphan alanglitum penang kesung chetong pon nanglo. Non kikhibom local MAC mate EM Molsing Timung sitame kedamtang MAC kilik ahut abangke alangli laso arong along vote kachohangdam vote kachorekdam ahut abangke labangso langroi along kethirthip adolong kemangpi pon vekpo pusi alangli lamchak chechak ponlo. Bonsitame non abangke alangli MAC hai-et EM bandun-et aphi sitame labangso dolong kekim kerang ponji aphan abangke thangnat abirta avelang. Labangso dolong kekim kerang ponji kalisi labangso arong sitame batai sinat ta alangli kachehumridam avelang pusi hadak kedo arat atum pen ningri pon rinti. Si moment ahut ta nelitum rong si pen ta dodunlo. Lapen non ko Congress vangthu Congress ahi a party along ta itum dodun rapetlo. Ako non chelar thulo, non BJP dak ako nangdunlelo, dak kali nelitum dodunlo. Amatsi la BJP dodundet pen pining nelitum Hamren homosti si merge lo, amat kedamtang election abangke. Election hisap ta payedun longlo, dak meeting lo. Lasi la abangke prapjin pen la non election abangke neli ta gari pensi rong vangji pusi alangli ta. KAAC along kedo manpeng kedo kethe keding atum labangso dolong kimrangpipo bon pusi rong arat atum ke kaike sitame tovar cholangdinglo. Voiphit sitame lapu anat aningkan aningkan pardet sitame labangso dolong kekim kerang ponji aphan thangnat birta kavedet ajoksi sai jokje kedukdet chongdatdet arat atum sitame adontin along tangka 1000 chirungsi chek adolong sitame cheslam pon chonangkoklo. KAAC along sitame kedamtang ahut pen sitame lapu anat ASDC, Congress, lapen non BJP Parivartan atum nangcharilo. Lapu-an government nangchelardet puvoiphit sitame labangso havar ke pini arni anta thangnat chelardun dekthelang. Lapen kedamtang ASDC, Congress lapen non BJP atum pen sitame labangso havar arat aphan ke thangnat kerap kepajir pon avelang pusi hadak kedo arat atum pen ningri pon rinti. Lasi non kachiribom BJP sorkar atum pen labangso havar aphan kachingthur asai nangklepi pon vektha lapen prapjin pen labangso dolong abangke kim nangrangpi pon vektha pusi hadak kedo arat atum pen choningri pon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Kelak arat atum pen pi, ingdon pen pine aro popo chirungsi labangso dolong abangke keselam pon. Oi, oi. Tangte labangso dolong nanglitum 500 kachirung labangso mesen lo, kekim mane, lason thaksi long ko-an nangtum kaselam pon? Nelitum lapu abang, pu parai abang don 16 labang, ketanglo seta pu don 13 abang nonsi nelitum kim pon voi la. Oi, oi, oi. Tangte labangso nanglitum adolong kekim along komane, nanglitum a constituency ke nanglitum konat lo kaparlo lo? Nelitum dak constituency, Hamren constituency Sikuri. EM Morsing Timung along di? EM Morsing Timung along lo. Oi. Tangte labangso EM Morsing Timung aphan nanglitum damtang arni pen lason nangselam pini lapen ke rongso rongbot along nelitum lapu keso kedo kesung labangso aphuthak nanglitum, mane chopeklangdun do ma? Kedamtang election ta mane tua tinghan la EM aphanta pulo mane la kesung nai ke nelitum chelat kevang kesung nai la dolong lo mane la ning abang la nang bonai toya lo seta. Kehaidet pen abang ke nonton ta ne angthek abang theklongledet le. Thangta nangpipe la? Thang nangpipe la. Oi, oi, oi. Lasi kedam kevang su pasut, kedamtang election pidunlo sitame bang nangrap risi, itum ke hodai si, parai si sang han punon, ja punon hithi borwa ta parai si dokok, ke lasi methang rong, don pen pini 500 chirungsi, Labangso do selam pon. Lapu nanglitum ahavar nangphurilo ma la, epetai si dak vang ma? Haidet pen abang ke vangve la. Vangve pin na. Halaso ahut la vote jok jok dahul lo abang ke va. Seta non haidet lo phir abang ke theklong la. Oh, oh. Kedamtang aningkan an ke Karbi Anglong along kedo keduk keboidet arat, kechongdatdet arat atum aphan seme Assam State Govt atum pensi langpon bomlo. Bonta non abang ke lahai Karbi Anglong along kedo keduk keboi kechongdatdet abangphu bangphi atum aphan seme Karbi Anglong pen kachelangdun longji aphan isi varsai longpon tanglo. Ke non het jong kepangdakpon Joint Secretary Legislative Assam Central Labour Union atum pen kepangdakpon Karbi Anglong aphan ta kachelangdun longji aphan Board of Labour Union a Chairman anghoi pekpon tanglo. Lapen labangso anghoi labang ke Board Chairman Labour Union Borjan Constituency angkang Hidipi Chairman Killing arong amekar Khorsing Timung aphansi labangso Chairman anghoi abang ke pekponlo. Labangso birta alongsi kedamtang Jakhong niphai 11 arni Borjan KSS havar amaiphu Jena Singh Teron, Bidisar Singh Timung lapen KSS along klembangphu bangphi atum chelangsi Khorsing Timung ahem anpalirsi Karbi poho pen archupon. Karbi Anglong angkang along kedo keduk keboidet kachongdatdet abangphu bangphi atum an aphan seme Central pen State Government kepanong pipon ason do-an mate scheme do-an seme alanglitum arideng palevekji puta pachinipon. La-anchot kalilang Karbi Anglong along kedo kachongdatdet abangphu bangphi atum an aphan seme labour card pipon vekji pusi lapunat a Chairman Khorsing Timung pen pherangke athengno ningjepon. Neli kematha lason helo je Karbi Anglong arat atum pintu kelang pi. Khei kachinghon nangji aphan. Lasi khei kachinghon thekji lapen ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei atum pintu kelang dopik lang. All Karbi Anglong ta. Lasi neliphan labangso arpu nangkepi Surjya Rongphar neliphan kanghon pen, medical EM alangli neliphan kachinghon pen, labangso party kachinghon pen alangli neliphan pi pajir ponlo, lapen CM pen kachinghon pen alangtum chinglaisi. Kadokave CM pen alangli neliphan kachinghon pen labangso arpu neliphan la Karbi Anglong first ini kene Labour Union of Government ke non isi nangtumphan aphan nang nangpilo. Athema pulo tangte pi pusi lama keklem ni akam dopik. Keklem ni akam je lapu henlo, je non lapu nama keklem nangji labour aphuthak an tame ilitum lang nangkokji, lapen labour aphuthak an tame alangtum kechongdat helo ring ring dopik ya. Athema Goa, Thailand, ahem ari chi-o-et lason kechongdat do. Lasi lahai akirchar laso ke-em apotsi neli labangso president pen changsi neli kalong. Lasi neli lahai party along kam keklem pakaji, lapen party team Karbi Anglong, team BJP, lapen team neli kadokave Karbi akhei aphan chelang. Pima pulote itum Karbi akhei aphan neli chelang si le pulote neli enun ta ali do. Lasi labangso arpu ke-en pen neli chari jon pameji ke lapen rong rup kadokave jirpi jirpo kese kiting pen anta ningsu ninghu pon de tingsi neli chari jon pon labangso akam pen. Non hetjong lapunat Labour Union Board Chairman kelongdun abangphu Khorsing Timung alangli abangke ning kemesen abangphu keduk keboidet aphan sebe alangli abangke kanghon kangjinso kethe parpik, la-anchot kalilang khei longri aphan si alangli ke kaike mese karjap ber abangphu. Lasi keduk keboidet aphan si alangli abangke kelangdun pameponji lapen alangli ke kelangbon pachingbarpon thekji abangphulo pusi lapunat Borjan KSS havar amei atum pen seme ning theklong pusi pherangke athengno ningjepon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Neli kechepadukponji aphan abangke nelitum ahin pen hejine piponlo, pen alangli chepadukponji, alangli inut isi khei aphan lapen longri aphan, laso kachesong lapen keklem kepangjang aphan alangli aning arlo isi a-sentiment mate aning laso kipung mang alangli do. Lasi Karbi Anglong along kosonsi ladak keter, ker lapen ke keduk kelak aphan riso ejang non ove kimi atum kaprek kaprek alongri along chongdat chotolo dam. Lason nangthak akesung akeboi, ipisomar atum itum ipo kethek along dolo along do. Lasi laso along tame alangli mang laso kamatha ponmek do. Laso Karbi akhei atum kaprek alongri along kechongdat dam longledet. Methang along chongdat chotolo ra chepador donde ning arong aji api apo langkorte moti pen laso kedo rapet pen ining kachingsam aphan alangli tame laso kamatha do. Lasi nelitum ahin tame laso kamatha along nelitum ta choro ponlo. Lasi nelitum tame thang. Kedamtang Jakhong niphai 10 arni Duarbagori MAC constituency keparlopon Rongbongbe a chairman Rajen Ingti lapen Diring havar arat atum pen pherangke amei ingnipon. Sonsi Diring havar along thedung school kecharli ahem Eklavya School hem non kimrangpon bomtanglo. Non labangso school kimrangpon tanglo putangte Dolamara, Kohora, Diring lapen Tebok Terai klimsomar an atum sitame labangso school along charlidun longpo. Laso avarsai kipipon thek apot lapu na Diring havar arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, local MAC mate Education EM Richard Tokbi, Bokajan MLA mate Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin atum aphan Diring havar arat atum pen kachoro pajirpon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Education EM Sir Richard Tokbi alanglitum chingvai pen Diring along kethedung high school mate Eklavya Model Residential School nangkepi apot nelitum Diring arat kedo-an ta alanglitum aphan akero pilo. Labangso pen nelitum Diring arat kachiningridun thu kangtung ke lalo je, labangso school non keklem chiklo jonthom an pleng-etlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen anpar sitame Duarbagori local MAC mate Education in-charge Sir Richard Tokbi lapen anpar sita Bokajan LA mate Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Sir Dr. Numal Momin sitame labangso a school nanglang pen kepatang dapprangji mate keklem kedam kepamesenji aphansi nelitum Diring arat hoi pen ta kachiningri. Labang lasi nelitum labangso a media hoi pen nanglitum aphan kachiningri alamthe ke lapu kan vel. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thangme, kardom.